Okay, Leit, zurück sin mer bei Panzer. Und wir starten jetzt in die dritte und letzte Kampagne. Und zwar die Kampagne der Alliierten. Und zwar wieder mal auf normal. Ab geht's. Sehr geehrter Wilson, ich freue mich auf unser baldiges Wiedersehen. Ich möchte jedoch betonen, dass wir Briten die ersten Alliierten in der Normandie sein werden. Wie schade für Sie, aber Tatsache bleibt eben Tatsache. 3. Juni 1944. Gruß, Unterfeldwebel James Barnes, ergebener Soldat Seiner Hoheit. Able! Baker! Charlie! In Ordnung. Wir müssen sie lautlos überraschen. Kann sein, dass sie Sprengstoff an der Brücke angebracht haben. Okay, Buam, wo steht denn noch? Jetzt hab ich da. Yes. Der Barnes, mein Held. What's up? Meine MP-Schützen. I'm ready. Meine Gewehrschützen und Anti-Tank, ja gut. Meine Panzerjäger. Wart einmal, was sagt er denn? Besetzen Sie die östliche und westliche Brücke. Ja, pass auf, die Brücken. Eine haben wir da drüben. Und die zweite. Die da, seht ihr das? Oh. Ja, pass auf, da ist ein Bunker, gell? Du, sag mal, ist das alles, oder wie? Die krieg ich nicht. Ja gut. Waiting for a new order. Yes? Who needs my help? Ja, pass auf. Let me through. Der Herr Sanitäter. Help is on the way. Confirmed. I'm ready. Pardon? Move it! Gewehrschützen. Ja, pass auf. Wir machen das. Yes? Die auf die Eins. Who's injured? Die Sanitäter auf die Zwei und I'm ready. Die Panzerjäger auf die Drei, seht das. Dann kennt die gleich mal aus. Und dann werd ich mal, ja, da uffispazieren, oder? Tät ich sagen. Okay, let's go. Ja, Mann, marschier voran. Come on, keep moving. How far is it? Das Gute ist, ich hab die größte Sichtweiten. Vielleicht entdeckt er was. I'm not supposed to stop. Warte mal. I'm ready. Der Bunker. What's your order? Confirmed. Confirmed. On we go. What are your orders, Commander? Freunde, antreten. Move on, comrades. Geht gleich rund. Da warten doch bestimmt irgendwo die Nazis, oder? Mal wetten. I'm ready. We're under fire! We can't let them go up the bridge. I have to get there. Scheiße. Ja, Mann. Ein Bunker. Wie krieg ich den klar? We need an order soon. Ja, ja, da marschieren s'. Yes. Come on, keep moving. Das Blöde ist, den Bunker kann ich nicht einfach überrennen, gell? Scheiße. I'm not supposed to stop. Das erste Problem haben wir schon mal. Geh da mal. Here we go again. And go! Okay, let's move. Hallo, Freunde. Charge! I'm hit! My God, I'm hit! Charge! Ja, Mann, knallt ab. They've got their sights on us! Immer draufhalten, sin grad Nazis. Come on, keep moving! We've lost blood. Ja, so, ja, bist du bescheuert? I'm ready. I have to move on. We've got a target! Fire at will! Fire at will! On my way! Ja, Sanitäter, wie schaut's denn aus? I have to move on. Storm the front! On my way! Under fire! Der geschissene Mörser, schön. I'm not supposed to stop. They're shooting at us! I need a medic! Medical supply at your service. Confirmed. Storm the front! Attack them! On my way! Ja, so, mir hat der Mörser. Storm the front! Jetzt. Wo wieder? Scheiße. I have to move on. In Deckung. I'm not supposed to stop. Da ist ein Pappenheimer. Okay, let's move. Ja gut, daneben geschossen. Charge! Freunde, draufhalten. They are shooting at us! Fire! Let's go! Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Die östliche Brücke hab ich, gell? Aber da drüben, gell? Mit den depperten Bunker. Yes? Waiting for orders. Wart einmal. Der hat Granaten, gell? What happened? Waiting for orders. Alle fit? Schon, oder? Wo mit den da? Jetzt schau ich allerdings erst mal noch, gell? Here we go again. Es kann ja sein, dass irgendwas da ist, was ich brauchen kann. Wahrscheinlich nix, oder? Ja, du hast, wo ist der da? Eliminate them! Ein einsamer Nazi. My God, I'm hit! Nicht bei mir, gell? Come on, keep moving! Ein einsamer Nazi musst du schießen, gell? Geht gar nicht anders. Okay, Buam, dann werd ich mal da mitmarschieren. Let's go! Ja, pass auf, sieh da. Die stehen bloß rum, gell? Die hätten eine Panzerfaust, gell? Okay. How far is it? Ja, pass auf. How far is it? Ich mach einen kleinen Bogen, gell? Here we go again. Und dann schlag ich zu. I'm not supposed to stop. Yes, sir. Du, so mal. I'm ready. Kann ich da rein? Nicht, gell? Move on, comrades. Geht nicht. Go. What's your order? How far is it? Oh, so hinten. Da haben wir. Also, MP-Schützen. Ja gut. What's up? I'm not supposed to stop. Ja, Buam, haut es weg. We've got a target. Den werden wir schon hergehen. Under fire! Leute, draufhalten. I have to move on. Ja, pass auf, da haben wir. Ja gut. MP-Schützen und Gewehrschützen, gell? Alle fit. Da bauen se. Come on, keep moving. Fire! Under fire! Come on, keep moving. Da bauen se. Here we go again. Ich mein, kemmen se. And go! Under fire! Na, sieh du, ha? Die ganz Harten. I'm hit! My God, I'm hit! Fire at will! Na, die machen Schuss. Von nix kimmt nix. Okay, Buam. I have to get there. On my way. Ja, pass uff, Jimmy, schau mi noch. I have to move on. Ja, jetzt hab ich im Grunde grad an den Bunker, gell? Wobei, da war do noch was. They are shooting at us! I have to get there. Ja, Mann, geh ummer. Nur den gleichen Weg. Pardon? Come on, keep moving! We've got a target! I'm hit! My God, I'm hit! Wobei, den schafft er schun. Pass uff, er is fort. Da hätt ma aa noch zwo. Un wie gesagt, der gschissene Bunker, gell? Pardon? I have to move on. What are your orders, Commander? Yes? Wie schaut's denn aus? What are your orders, Commander? Hammer Dynamit? Net, gell? What are your orders, Commander? Everything's going as planned. Pass uff. Der Typ mit dem Pflaster. Let me through. I'm a medic. Un dann werd ich mol. Pardon? Du schau mi noch. Ob er die da rausbringt. We're under fire! Attack them! Fire at will! Ja, der Mann. Net schlapp mache. How far is it? I'm not supposed to stop? Okay, Buam, fort sin se, gell? Dann hab ich grad noch, ja, die do drüben. Jetzt hätt ich gemeint, die sin im Bunker drin. Da mein ich, werd's a Problem geworden. Okay, Ladies. Wo hammer den do? Let's go. Un ab durch die Mitte. Wobei, wart emol. Fire at will. Hallo, Luca. What's up? Was möchten ihr do? Okay, let's move. Wo bleiben? I'm hit! My God, I'm hit! Here we go again. Freunde, schaut's mi emol do. Do rumspeelt die Musik. Charge! They've got their sights on us! Charge! Ja gut, des war's, oder? Leg des. I'm not supposed to stop. Panzers! Everyone, take cover! Ja, Mann, was sagst denn? Scheiße, die Brücke halten. Pardon? Wait for orders. Confirm, Commander. Ach so, die gehören zu mir. Here we go. Waiting for orders. Waiting for orders. Yes? Pass uff. Roger that. Sie gehen mol do rein. Oh Gott. What's your order? Yes, sir. What are your orders, Commander? On we go. Genau von der verkehrten Seite. Aber den kriegen wir klar. Das luat er. We're under fire! Jawohl. Move it! Oh, hier doch, hä? We're under fire! Charge! Under fire! They're shooting at us! Buben, draufhalten! The other tank is backing off. Let's get it before it steals away. Jawohl. What are your orders, Commander? We destroyed all units, sir. The Krauts won't have the slightest idea that we're here for a while. Excellent job, Sergeant. What are your orders, Commander? Schnauze, aussteigen. Also, das war's schon. Ja, gut.